Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah kita akan meneruskan di dalam ini pengajian kitab Bulughul Maram karangan Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Dan kita masih berada di dalam bab ini yang bersangkut paut ini dengan salat ini istisqa. Dan pada minggu yang lepas kita telah membicarakan berkenaan ini dengan hadis Nabi SAW, berkenaan dengan ini khutbah yang beliau yang disampaikan. Dan daripada ini khutbah ini kita lihat ini bagaimana para ulama kita yang ini menukilkan beberapa ini hukum ahkam yang bersangkut paut ini dengan kandungannya bagi khutbah yang dalam solat istisqa. Daripada ni adalah kepentingan untuk kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan yakni kita memohon ini istighfar, dan disunatkan ini bagi khatib untuk menerangkan ini kepada jamaah akan kepentingan yakni kembali ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah ini kita akan lihat ini kepada hadisnya. Maka ini adalah hadis ini yang panjang yang minggu lepas kita membicarakan, ya, yang mana Nabi memulakan dengan Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin La ilaha illallah Yaf'alu ma yurid Allahumma anta Allah La ilaha illa anta Antal ghaniyyu wa nahnul fuqara Anzil alaina al-ghaith Waj'al ma anzalta alaina quwwatan wa balagan ila hin Thumma rafa'a yadayhi. Yang ini pertama sekali Nabi SAW memulakan dengan pujian ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu dia mengangkat tangannya. Dan mengangkat tangan ini di sini disunatkan kita mengangkat ini dengan tinggi sehingga dapat ini dilihat bahagian yang ini ketiak. Ini yang dilakukan oleh Nabi SAW. Falam yazal hatta wiya bayadu ibtaihi, sehingga ini dilihat keputihan ini kedua ketiaknya. Summa hawwala ilan nasi zahrahu. Dan selepas itu Nabi SAW yakni dia menghadap ini kepada kiblat dan membelakangkan jamaah. Wa qala barida'ahu, dan dia menukarkan posisi syalnya. Minggu lepas saya telah menunjukkan yakni daripada caranya. Wa huwa rafi'un yadayhi, dan dalam keadaan dia mengangkat ini tangannya. Summa aqbala 'alan nas, selepas ini dia berdoa maka dia kembali menghadap kepada jamaah. Wa nazala fa shalla raka'atain, maka dia turun daripada mimbar dan dia melakukan salat ini 2 rakaat. Seperti mana kita mengatakan salatul istisqa, dia merupakan ini salat ini 2 rakaat. Fa ansha'allahu ta'ala sahaba, maka Allah ini pun menciptakan awan, fara'adat wa barakat summa amtarat. Selepas itu yakni turun yakni hujan yakni dengan apa kita mengatakan dengan tanda dan lightning. Rawahu Abu Daud wa qala gharibun wa isnadun jayyid wa qissatu tahwil fi sahih min hadis Abdullah bin Zaid. Ini penulis ini mengatakan berkenaan dengan hadis berkenaan dengan memalingkan rida, itu yakni daripada yakni hadis yakni Abdullah bin Zaid, yang mana disebutkan fatawajjaha ilal qiblati yad'u thumma shalla raka'atain jahara fihi ma bil qira'ah. Dan Nabi SAW yakni apabila dia melakukan salat ini dengan yakni jahar. Dan juga ini diriwayatkan dengan riwayat yang lain seperti mana penulis ini mengatakan Al-Imam Daraqutni meriwayatkan ini daripada hadis ini mursal daripada Abi Ja'far Al-Baqir, yang mana lafaznya wa hawwala rida'ahu liyatahawwal al-qahtu, yakni dia menerangkan ini tentang hikmah kenapa Nabi SAW dia yakni memalingkan ridanya ataupun syalnya. Ini adalah daripada tafaul, supaya kemarau itu dapat dipindahkan seperti mana ini dipindah syal tersebut. Sekarang kita akan masuk ini pada hadis ini yang seterusnya, hadis Anas, dan ini merupakan pengajian kita ini pada hari ini. Penulis ini mengatakan wa an Anasin radhiyallahu anhu anna rajulan dakhala al-masjid. Dan ini di sini kita lihat ni jemaah sekalian, kita ada yang ini sebuah kisah. Ini semua adalah berkenaan dengan salatul istisqa. Datang ini seorang yang lelaki dalam masjid pada hari Jumaat. Wan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qa'imun yakhutubu, dan Nabi SAW ini sedang menyampaikan khutbah. Jadi Nabi sedang menyampaikan khutbah, datang ini seorang lelaki, dan lelaki ini tidak dikenali.
dakhala, yakni anna rajulan dakhala, seorang yang lelaki yang masuk ini ke dalam masjid. Faqal ya Rasulullah halakatil amwalu wanqata'atis subul. Maka dia mengatakan, ya Rasulullah, sesungguhnya harta benda yang ini telah musnah, wanqata'atis subul, dan yakni urusan-urusan kami yang ini terputus, yang ini disebabkan yakni berlakunya kemarau, yang ini tidak ada hujan, maka harta kami termasuk ini binatang ternakan, begitu juga tanam-tanaman yang ini tidak dapat tumbuh, binatang-binatang yang ini tidak dapat minum air. Maka ini menyebabkan yakni kami tidak dapat ini melaksanakan urusan kebiasaan ini kami pada seharian. Fada'ullah, dia mengatakan, berdoalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala azza wa jal, yughithuna, supaya Allah Subhanahu wa taala membantu kami dan memberikan ini kepada kami apa yang kami memerlukan. Farafa'a yadaihi, maka lantas Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengangkat ini tangannya, summa qal, dan ini daripada doa Nabi sallallahu alaihi wasallam pada mimbar, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, yakni ya Allah, berilah kami yakni bantuan, berilah kami bantuan, turunkanlah kepada bagi kami yakni hujan. Fadzakara al-hadis wa fihi du'a bi imsakiha, muttafaqun alaih. Maka ini hadis ini merupakan hadis ini yang panjang, dan kisahnya lelaki ini dia datang, yakni dia minta Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakan, dan selepas itu yakni pada minggu yang akan datang, minggu yang datang, maka disebabkan hujan ini banyak sangat ini turun, ini sehingga kan ditakuti berlaku yakni hujan yang dapat memusnahkan. Maka dikatakan lelaki yang sama kembali kepada masjid dan mengatakan, ya Rasulullah, yakni hujan tersebut ini menyebabkan banjir dan sebagainya, berdoalah kepada Allah ini supaya tidak yang terlalu ini banyak yang hujan ini turun. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan ini yang mafhumnya, Allahumma hawalaiha la alaiha, ya Allah, turunkanlah hujan yakni di sekitaran yakni kota ini dan bukan yakni di atasnya. Dan hadis ini yang diriwayatkan ini oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim. Hadis ini yang dikenali sebagai muttafaqun alaih. Jadi hadis ini yang menukilkan daripada doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita boleh lihat ini beberapa ini faedah daripada hadis ini Anas ini. Jadi kita kembali ini lihat ini kepada hadis tersebut. Maka pertama sekali adalah berkenaan ini dengan doanya khatib ini di atas mimbar. Yani kita apabila menjadi khatib, apabila kita menyampaikan khutbah, maka dibolehkan yakni kita mendatangkan yakni doa, sama ada doa yang umum ataupun doa yang khusus di dalam ini khutbah. Dan ini adalah perkara yakni yang disunatkan, dan seperti mana kita membicarakan dalam kelas-kelas ini yang sebelum ini, daripada sa'atul istijabah, seperti mana ulama kita mengatakan masa yang mana Nabi SAW mengatakan pada hari Jumaat apabila kita berdoa Allah akan mengkabulkan doa, dikatakan bahawasanya masa tersebut adalah apabila imam ini duduk yakni selepas ini khutbah yang pertama sehingga yakni selesai yakni daripada salam yakni yang kedua daripada salat yakni Jumaat. Maka ini adalah sa'atul istijabah. Lebih-lebih lagi apabila khatib sebelum yakni dia habiskan yakni khutbahnya, maka daripada rukun yakni khutbah, Allahumma ighfir lil mu'minin, maka tidak wajar ini baginya setakat ini berhenti di situ, tetapi dia mendatangkan ini doa yang lain. Kalau sekarang misalnya ini kita sedang ini dalam keadaan menghadapi wabak corona ini, maka disunatkan ini bagi khatib ini mengatakan Allahumma dafa'anna al-bala wal waba wal fitan. Yani kita berdoa kepada Allah supaya Allah ini selamatkan kita daripada bala, daripada wabak, daripada masalah-masalah yang kita sedang ini menghadapi ini sebagai misal. Maka ini disunatkan ini kita mendatangkan ini di dalam khutbah, disebabkan diaminkan ini oleh beratus ini jemaah ataupun beribu ini jemaah, dan doa adalah mustajab pada waktu ini. Maka sebagai seorang khatib perlu yakni kita melihat yakni kepada keadaan ini masyarakat, dan perlu yakni kita memahami perkara-perkara yakni yang kita memerlukan untuk kita berdoa dan kita mengangkat tangan dan kita tadarruk kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ini adalah faedah yang pertama. Perkara yang kedua adalah kita lihat Nabi SAW dalam keadaan seperti ini, dia sedang menjawab yakni ataupun dia sedang mendoakan seseorang yakni yang datang yakni daripada luar, yang meminta kepada Nabi SAW yakni untuk yakni mendoakan. Maka perbuatan yakni seperti ini dilakukan oleh Nabi SAW ini menunjukkan kepada kita bahawasanya perkara ini dibolehkan. Yakni kalau sekiranya seseorang itu yakni misalan
ada musibah yang besar dikenakan kepada umat Islam, dan pada ketika itu misalan berlaku sedang berlaku khutbah, maka tidak ada masalah kalau sekiranya ada jamaah mengingatkan kepada khatib bahawasanya telah berlaku sebentar tadi berita begini dan begini, maka masukkanlah ke dalam doa. Maka tidak ada masalah bagi khatib untuk mendengar apa yang disebutkan oleh jamaah dan mendatangkan doa tersebut di dalam khutbah. Ini yang dilakukan oleh Nabi SAW. Begitu juga kita ada hadis berkenaan dengan salat tahiyatul masjid. Seorang datang Nabi SAW sedang melakukan khutbah, maka Nabi SAW menanyakan kepadanya, dia sudah melakukan salat ke belum? Maka Nabi suruh dia melakukan salat dua rakaat. Maka ini juga daripada perkara yang dibolehkan bagi khatib untuk menegur jamaah, ataupun ada jamaah yang sedang berbual-bual, ataupun ada jamaah sedang melakukan benda-benda, dibolehkan bagi khatib untuk menegur kalau sekiranya di dalamnya ada maslahat dan kebaikan. Selepas itu beliau Anas mengatakan, lelaki tersebut mengatakan, ya Rasulullah, halakatil amwalu wa qata'atis subul fad'u Allah azza wa jal yurisuna. Supaya Allah Subhanahu wa taala membantu kami dengan menurunkan hujan kepada kami. Maka ini adalah daripada perkara yang daripada makna istisqa. Sebab daripada makna istisqa adalah kita berdoa di belakang salat dan juga di dalam khutbah. Jadi melakukan doa dalam istisqa kita ada beberapa martabat. Jadi martabat yang pertama adalah kita berdoa selepas melakukan salat ataupun dalam khutbah, dan selepas itu kita ada salat istisqa yang secara khusus yang kita melakukan salat 2 rakaat, dan sebelum itu disunatkan berpuasa selama 3 hari, tak termasuk hari bila kita keluar melakukan salat istisqa. Ini semua akan dibicarakan nanti. Jadi sekarang insya-Allah kita akan kembali kepada hadis yang seterusnya. Mungkin kita tidak ada masa untuk nak membicarakan ke semua hadis ini. Ada beberapa perkara yang perlu diterangkan, akan tetapi disebabkan masa kita singkat, jadi saya ringkaskan insya-Allah. Hadis yang seterusnya, penulis mengatakan, wa anhu anna Umar radhiyallahu anhu kana idza quhitu istasqa bil Abbas. Sayyidina Umar al-Khattab apabila berlaku kemarau, maka beliau meminta hujan dengan bertawassul kepada seorang sahabat Nabi SAW yang merupakan pakcik kepada Nabi, iaitu Abbas bin Abdul Muttalib. Maka di sini para ulama kita mengatakan daripada perkara yang disunatkan apabila kita melakukan doa istisqa adalah kita mengumpulkan orang-orang yang saleh, lebih-lebih lagi daripada ahli keluarga Nabi SAW, sebab dengan wujud mereka insya-Allah taala menjadi sebab Allah menurunkan hujan. Maka hadis ini merupakan daripada dalil dibolehkan kita melakukan tawassul kepada orang yang saleh. Walaupun zaman sekarang kita lihat ada orang tak faham perkara ini, dia mengharamkan tawassul. Dan dia mengatakan perkara-perkara seperti dibolehkan kita tawassul dengan orang yang hidup, tapi tak boleh kita tawassul dengan orang yang sudah mati. Maka ini semua adalah perkara yang tidak benar. Orang yang hidup dengan orang yang sudah mati, dia tidak ada perkara yang berbeza di antara mereka. Kita apabila kita bertawassul dengan seorang yang saleh, kita bertawassul dengan kedudukannya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ini tidak ada beza di antara orang yang masih hidup dan orang yang telah meninggal dunia. Dan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka melakukan tawassul kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat. Dan kita juga ada hadis yang berkenaan dengan tawassul dengan salihin. Maka Islam tidak membezakan berkenaan dengan tawassul dengan seorang manusia yang saleh, sama ada dia masih hidup ataupun dia telah meninggal dunia. Sebab perkara yang kita membicarakan dalam tawassul adalah kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kenapa disunatkan kita tawassul dengan orang yang saleh? Sebab orang yang saleh dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dicintai dalam kehidupannya, dicintai selepas kematiannya. Para syuhada, Allah Subhanahu wa taala mengatakan, wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata. Jangan kamu menyangkakan orang yang mati fi sabilillah mereka mati. Dalam ayat yang Allah mengatakan, bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Mereka hidup di sisi Allah Subhanahu wa taala dan diberikan rezeki. Maka orang yang sudah meninggal dunia daripada kalangan salihin dan syuhada, Allah menaikkan darajat mereka setelah kematian mereka. Maka kita melakukan tawassul dengan mereka
Bukan yang ini dengan sebab disebabkan kehidupan mereka, tetapi disebabkan kemuliaan mereka dan darajat mereka di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dan kecintaan mereka kepada daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita melakukan tawassul ini kepada mereka atas yakni maksud itu. Maka kita lihat ini bagaimana Umar Khattab dia melakukan tawassul kepada Abbas ibn Muttalib, dan dia mengatakan waqala Allahumma inna kunna nastasqi ilaika binabiyyina. Dia mengatakan, ya Allah, sesungguhnya kami meminta kepadamu yakni hujan, dan kami bertawassul dengan nabi kami. Fatasqiyana, dan kau telah memberikan air yakni kepada kami. Wa inna natawassalu ilaika bi'ammi nabiyyina wa sabab fi dhalika kaunu ammin nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan di sini kita ada ta'liq ya. Nanti sebelum saya masuk ini kepada ta'liq, yakni maksud daripada riwayat ini, dia mengatakan ya Allah, sesungguhnya kami bertawassul kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kau telah menurunkan kepada kami hujan. Maka sekarang yakni kami melakukan tawassul ini kepada pakciknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka turunkan yakni kepada kami yakni hujan. Ada yang ini sebahagian dari orang yang ini mengatakan hadis ini menjadi dalil dibolehkan kita tawassul dengan orang yang hidup, tetapi kita tidak boleh tawassul dengan orang yang sudah meninggal dunia. Mendalilkan dengan hadis ini disebabkan Sayyidina Umar Khattab ini mengatakan, dulu kami bertawassul dengan Nabi SAW, sekarang kami nak tawassul dengan pakcik Nabi SAW. Ini jawapannya adalah sebab ini beliau mengatakan ini sedemikian, sebab pakcik Nabi SAW yang hidup ini pada ketika itu, beliau yang ini memerlukan yang ini kepada air. Beliau yang ini memerlukan yang ini kepada air. Dan Sayyidina Umar Khattab ini mengatakan ammi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maka dia pada hakikatnya bertawassul dengan pakcik Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ada kait mengait dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dia bertawassul dengan kedua-dua mereka. Dan dia mengatakan sedemikian sebab pakcik Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih berhajat ini kepada air. Maka dia bertawassul ini dengan makna yang ini sedemikian. Maka kita lihat ini kitab ini, kita ada ta'liq yang mana ini penulis ini mengatakan ada sebahagian ini orang ini mengatakan diharamkan tawassul dengan orang yang sudah meninggal dunia, dan selepas itu yakni dia mendatangkan riwayat yang lain. Faqad rawa Zubair bin Bakar anna al-Abbas qala Allahumma innal qauma qad tawajjahu bi ilaika limakani min nabiyyika. Yakni Abbas ini mengatakan mereka yang ini telah melakukan tawassul ini kepada aku disebabkan aku punya ikatan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada hakikatnya tawassul Sayyidina Umar Khattab ini kembali ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ini sekali lagi ini dia bukan ini masalah sama ada kita boleh tawassul dengan orang yang sudah meninggal ataupun tidak boleh. Hadis ini tidak menunjukkan apa-apa ini perbezaan dia antara kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini dengan kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dibolehkan kita melakukan tawassul dengan orang yang hidup, dan juga dibolehkan kita melakukan tawassul ini dengan orang yang sudah ini meninggal dunia, dengan syarat ini mereka adalah daripada kaum salihin ataupun daripada anbiya. Itu sebab digalakkan kita bertawassul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, digalakkan kita bertawassul dengan para anbiya dan mursalin, digalakkan kita tawassul dengan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan tabi'in yang salihin, dengan para ulama dan aulia Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah taala kita telah sampai ini kepada apa beliau mengatakan fasqina. Sayyidina Umar Khattab ini mengatakan, ya Allah, kami bertawassul dengan pakcik Nabi-Mu sallallahu alaihi wasallam, maka berilah ini kepada kami yakni air, turunkanlah kami yakni hujan, fayusqaun. Maka dikatakan yakni hujan yakni pun turun. Hadis ini adalah hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Al-Imam, yang diriwayatkan ini oleh Al-Imam Al-Bukhari. Jadi insya-Allah taala jemaah dirahmati Allah, seperti mana saya mengatakan hari ini, hadis ini saya hanya ringkaskan sahaja. Insya-Allah kita lihat ini minggu depan. Bila kita ada lebih masa, insya-Allah kita akan ulang kaji lagi hadis ini, dan insya-Allah ini saya akan menerangkan lagi beberapa perkara. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim, tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim, khtim bi salihati a'malana wa ajrina Allahi karim bi fadli subhana rabbika bil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.